Komisyon Antikoripsyon Sesel pa ankor pare pour met sarz kont sa de sispe prensipal dan sa ka 50 milyon dolar ki ti'n ganny vole. Anfet, se ti sa ki ti ganny dir ankor ozordi, letan ki zot ti pe demann Sef Ziz Ronnie Govinden pour rimann sa de sispe pour plis letan, setadir 14 zour. ACCS ti dir ki annan plis lanket ki zot bezwen fer pour kapab etabli sirkonstans sa vol. E la, zot in dir ki plis dimoun i ekspekte ganny arete e plis dimoun i ekspekte ganny fer interview avek. Zot in menm dir ki dan en lafouy ki zot ti fer kot en lot sispe, sa dernyen sispe anfet dan sa ka, i montre ki ti annan en dokiman, en let sorti kot sispe prensipal pe remersye gouvernman UAE pour sa don ki Sesel ti resevwar. Avoka sa de sispe, Frank Elizabeth, ankour in dir ki i fer 5 an ki ACCS pe fer sa lanket, 14 zour an plis osi, e i drol akoz ki zot pa ankor kapab anmenn okenn sarz kont sa de dimoun. I ti azoute ki ACCS i probableman napa okenn levidans pour sarz son kliyan e pe servi lakour pour pini zot avan ki ACCS i pran en desizyon. I ti osi mansyonn move tretman enn ant sa de sispe dan kaso, e la ti annan mansyon ankour par avoka Frank Elizabeth ki Unit Tazar, 3 er bomaten, i antre dan kaso kot enn sa bann sispe pe dormi avek fizi pour fer li per. I azoute ki sa i en vyolasyon drwa konstitisyonnel son kliyan. Lo son kote, ACCS i dir ki li i siport tou laspe drwa imen e ki napa okenn rol pour zwe dan sa alegasyon ki pe ganny fer kont lapolis. Anfet, zot in dir ki ler ka i fini ankour la, se lapolis ki annan responsabilite sa bann sispe. Antretan la, lakour i ankor pe ekout lezot aplikasyon anmennen par ACCS kont bann lezot sispe dan sa ka 50 milyon dolar. Telesesel pou annan plis detay lo la dan nou bilten aktyalite tanto apartir 7 er edmi diswar.